កិត្តិយសយ៉ាងក្រៃលែងដោយបានទទួលវត្តមានដល់ខ្ពង់ខ្ពស់របស់ឯកឧត្តមបណ្ឌិតសភាចារសុខទូចប្រធានរាជបណ្ឌិតសភាកម្ពុជាអញ្ជើញជាអធិបតីក្នុងពិធីបើកសិក្ខាសាលាបណ្ដុះបណ្ដាលសាព័ត៌មានតំបន់មេគង្គលើកទី2ស្ដីពីការចូលរួមរបស់ប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយដើម្បីតំបន់មេគង្គសន្តិភាពស្ថិរភាពនិងវិបលភាពដែលសហការរៀបចំដោយ វិទ្យាស្ថានទំនាក់ទំនងអន្តរជាតិនៃកម្ពុជានិងក្លឹបអ្នកកសែតកម្ពុជានាពេលនេះគណៈអធិបតីជាទីគោរពអង្គពិធីទាំងមូលជាទីមេត្រីអនុញ្ញាតឲ្យខ្ញុំបាទសង្ខេបជូននៅកម្មវិធីរយៈពេល3ថ្ងៃដោយតទៅថ្ងៃទី1កម្មវិធីបើកគោរពភ្លេងជាតិនៃប្រជាជាតិកម្ពុជា សន្តរកថាស្វាគមន៍ដោយអាដាមបណ្ឌិតគុនភីប្រធានវិទ្យាស្ថានទំនាក់ទំនងអន្តរជាតិនៃកម្ពុជានៃរាជបណ្ឌិតសភាកម្ពុជាចំណាប់អារម្មណ៍បើកដោយលោកគីសុកលឹមទីប្រឹក្សាក្លឹបអ្នកកសែតកម្ពុជាសន្តរកថាគុនលឹះបើកសិក្ខាសាលាដោយអាដាមបណ្ឌិតសភាចាស់សុខទូចប្រធានរាជបណ្ឌិតសភាកម្ពុជាការថតរូបជាក្រុមទុកជាអនុស្សាវរីយ៍ សិក្ខាសាលាពេញអង្គវគ្គទី1ផ្អែកលើប្រធានបទការវិវត្តនៃមហាអនុតំបន់មេគង្គនិងក្របខណ្ឌកិច្ចសហប្រតិបត្តិការទំនាក់ទំនងរវាងប្រទេសតាមដងទន្លេក្នុងមហាអនុតំបន់មេគង្គនិន្នាការអភិវឌ្ឍបរិស្ថាននិងសេដ្ឋកិច្ចសង្គមមហាអនុតំបន់មេគង្គទន្លេមេគង្គក្របខណ្ឌកិច្ចសហប្រតិបត្តិការមេគង្គ ចំណុចប្រសពនិងរបៀបវិរៈរបស់ពួកគេនិងមេគង្គនិងមជ្ឈភាពអាស៊ានដែលក្នុងនោះយើងមានវាគ្មិនពីរនាក់និងអ្នកសម្រាប់សម្រួលម្នាក់វគ្គទី2មហាអនុតំបន់មេគង្គនិងបរិស្ថានវប្បធម៌និងសហគមន៍វប្បធម៌បរិស្ថានតាមដងទន្លេមេគង្គការអភិវឌ្ឍនិងការកសាងសហគមន៍លទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យ នឹងតម្លៃរួមរបស់មនុស្សជាតិដែលក្នុងនោះយើងមានវាគ្មិនពីរនាក់និងអ្នកសម្រាប់សម្រួលម្នាក់វគ្គទី3ប្រព័ន្ធនយោបាយនិងការបោះឆ្នោតក្នុងមហាអនុតំបន់ទន្លេមេគង្គដែលក្នុងនោះយើងមានវាគ្មិនតែម្នាក់ទេហើយនឹងមានអ្នកសម្រាប់សម្រួលម្នាក់បាទចុងក្រោយនៃថ្ងៃទី1យើងនៅមានកិច្ចពិភាក្សាជាក្រុមដែលក្នុងនោះយើងចែកចេញជា6ក្រុមបាទដែលជជែកទៅលើប្រធានបទ តាក់ទងទៅនឹងប្រព័ន្ធនយោបាយនិងការបោះឆ្នោតរបស់ប្រទេសទាំង6ក្នុងតំបន់មេគង្គបាទសម្រាប់ថ្ងៃទី2សហការទាំងអស់នឹងទៅជួបសម្ដែងកាគូសំអាដាមបណ្ឌិតសាយសំអល់រដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងបរិស្ថាននិងជាប្រធាននៃក្រុមប្រឹក្សាជាតិអភិវឌ្ឍប្រកបដោយចីរភាព បាទទី2ជួបសម្ដែងកាគូសំអាយដាមហឺបាវីប្រតិភូរីរដ្ឋាភិបាលទទួលបន្ទុកប្រជាប្រធានអគ្គនាយកកំពង់ផែស្វាយ័តភ្នំពេញដើម្បីស្វែងយល់អំពីកំពង់ផែទន្លេនិងខ្សែចង្វាក់ផ្គត់ផ្គង់ថ្មីបីនៅក្នុងថ្ងៃទី2ដែរគឺការជិះទូកទស្សនាទេសភាពតាមដងទន្លេនិងពិសាអាហារពេលល្ងាចនៅលើទូកបាទនៅថ្ងៃទី3 ថ្ងៃទី3យើងមានកិច្ចពិភាក្សាពីរវគ្គដែលវគ្គទី1គឺពិភាក្សាទៅលើការពិភាក្សាចំហចំនួន3ក្រុមយើងចែកជា3ក្រុមដែលក្រុមទី1មានប្រធានបទវប្បធម៌បរិស្ថានតាមដងទន្លេមេគង្គក្រុមទី2ការអភិវឌ្ឍនិងការកសាងសហគមន៍និងក្រុមទី3លទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យនិងតម្លៃរួមរបស់មនុស្សជាតិ វគ្គទី2បတ်បង្ហាញនៅរបាយការណ៍របស់ក្រុមនីមួយៗមានន័យថាក្រុមមិនអញ្ចឹងគឺគាត់បានជជែកគ្នាហើយយកមកធ្វើបတ်បង្ហាញជូនអង្គពិធីទាំងមូលហើយចុងក្រោយយើងមានការបូកសរុបហើយបន្តមកទៀតក៏មានការប្រគល់លិខិតសរសើរជូនគ្រូបង្វឹកការប្រគល់វិញ្ញាបនបត្របញ្ជាក់ការសិក្សាដល់សិក្ខាកាមមានការថតរូបជាក្រុមបាទការពិសារអាហារពេលល្ងាចបាទជាមិត្តភាពបាទនេះជាកម្មវិធីសង្ខេបទាំងមូលសម្រាប់ អង្គសិក្ខាសាលារយៈពេល3ថ្ងៃកម្មវិធីលំអិតសូមឯកឧត្តមលោកជំទាវអរលោកលោកស្រីអញ្ជើញមើលនៅក្នុងសញ្ញកកម្មវិធីដែលបានចែកជូនបាទជាកិច្ចចាប់ផ្ដើមខ្ញុំបាទសូមអនុញ្ញាត
กรมเจริญอาดัมดัชเพียชาประเทศดิบันดัชเพียกัมพูชีคณะทบดีหนึ่งองค์พิธีตั้งมูลเมตตากรอกโชดัมใบกรุบเพลียงจิตในปริจิตในจักรกัมพูชี ปรองเปรียบกรุบเพลียงจิตกรุบ Excellency Academician Sokdoj, President of the Royal Academy of Cambodia. Mrs. Ki Sok Lim, Advisor to the Clubs of the Cambodian Journalists. Excellency, ladies and gentlemen. Som Chim Riep Su, very good morning. Ni hao. Sabai di. Min kala na ne khun pa. Sabai di. Xin chào. Welcome to the Royal Academy of Cambodia. Please allow me to deliver my welcoming remark in Khmer language. We also have a translation. Okay. But chi patom som krup aidom das phecha sap tu prathean rit mis phea kampuchea chiti krup dak phong pu lok ki sok lim ti bak sa club nea kaset kampuchea nea niang kanya sathacha bandit dai chi kana viek men chiet ng antra chiet aidom lok chum tiêu a lok srei ភ្ញៀវកិត្តិយសជាតិនិងអន្តរជាតិជាទីគោរពរាប់អានជាបឋមក្នុងនាមថ្នាក់ដឹកនាំនិងមន្ត្រីរាជការនៃវិទ្យាស្ថានទំនាក់ទំនងអន្តរជាតិកម្ពុជានៃរដ្ឋមន្ត្រីកម្ពុជានិងក្នុងនាមគណៈកម្មការរៀបចំសិក្ខាសាលានាពេលនេះខ្ញុំបាទសូមគោរពស្វាគមន៍យ៉ាងកក់ក្តៅនិងសូមគោរពថ្លែងអំណរគុណយ៉ាងជ្រាលជ្រៅបំផុតចំពោះឯកឧត្តមមន្ត្រីស្ពេចាសុកទូចប្រធានរាជមន្ត្រីកម្ពុជាដែលបានជ្រៀតឱកាស ដល់មានញឹកអញ្ជើញជាធិបតីក្នុងកម្មវិធីបើកសិក្ខាសាលាបណ្ដុះបណ្ដាលសាភ័ណ្ឌមានតំបន់មេគង្គលើកទី2ស្ដីពីការចូលរួមរបស់ប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយដើម្បីតំបន់មេគង្គសន្តិភាពស្ថិរភាពនិងវិបលភាពដែលសហការរៀបចំដោយវិទ្យាស្ថានទំនាក់ទំនងអន្តរជាតិនៃកម្ពុជានៃរដ្ឋមន្ត្រីកម្ពុជានិងអ្នកក្លឹបអ្នកកសែតកម្ពុជានៅពេលនេះខ្ញុំក៏សូមស្វាគមន៍ផងដែរ ចំពោះឯកឧត្តមវត្តមានឯកឧត្តមលោកជំទាវអស់លោកលោកស្រីនិងនាងកញ្ញាដែលជាវាគ្មិននិងសិក្ខាកាមទាំងជាតិនិងអន្តរជាតិដែលបានចំណាយពេលវេលាដ៏មានតម្លៃអញ្ជើញចូលរួមក្នុងសិក្ខាសាលាបណ្ដុះបណ្ដាលរបស់យើងនាពេលនេះជាពិសេសគឺសិក្ខាកាមអ្នកចូលរួមរបស់យើងដែលអញ្ជើញមកពីប្រទេសប្រាំទៀតនៃតំបន់មេគង្គរបស់យើងមានអ្នកកសែតដែលអញ្ជើញមកពីប្រទេសចិននិងចំនួន3រូប អ្នកកសែតអញ្ជើញមកពីប្រទេសឡាវដែលជាអ្នកយកព័ត៌មានទូតជាតិឡាវ1រូបហើយអ្នកកសែតមកពីមីយ៉ាន់ម៉ា1រូបមកពីថៃចំនួន3រូបហើយនិងវៀតណាមចំនួន4រូបដែល1រូបក៏មានវត្តមាននៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជានេះស្រាប់គឺលោកងៀងវ៉ាន់ដូដែលជាប្រធានតំណាងវត្ថុជាតិវៀតណាមនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជា ឯកឧត្តមបណ្ឌិតស្វេជាឯកឧត្តមលោកជំទាវអស់លោកលោកស្រីភ្ញៀវកិត្តិយសជាតិនិងអន្តរជាតិអនុញ្ញាតឲ្យខ្ញុំយកឱកាសដ៏ពិសេសសារនេះដើម្បីគោរពរាយការណ៍ជូនឯកឧត្តមគណៈធិបតីភ្ញៀវកិត្តិយសជាតិនិងអន្តរជាតិអំពីសាវតាគោលបំណងនិងដំណើរការនៃសិក្ខាសាលាបណ្ដុះបណ្ដាលសាភ័ណ្ឌមានតំបន់មេគង្គលើកទី2របស់យើងនេះបន្តិច
ខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតគោរពជំរាបជូនថាកាលពីថ្ងៃទី7ខែកញ្ញាឆ្នាំ2022 អង្គការមិនមែនរដ្ឋាភិបាលនិងប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយក្នុងបរិបទថ្មីយើងដោះស្រាយបញ្ហាប្រឈមទាំងអស់គ្នាដោយពេលនោះគឺយើងមានអ្នកចូលរួមប្រមាណជាឡាវមានម៉ាឡេស៊ីមានឥណ្ឌូនេស៊ីថៃវៀតណាមព្រមទាំងប្រទេសក្រៅតំបន់អាស៊ានយើងក៏មានផងដែរមកពីចិនអូស្ត្រាលីអាល្លឺម៉ង់និងសហរដ្ឋអាមេរិកអញ្ចឹងលទ្ធផលសំខាន់មួយក្នុងចំណោមលទ្ធផលដ៏សំខាន់នៃវេទិកាភ្នំពេញលើកទី1នោះគឺយើងបានផ្ដល់សារៈសំខាន់ទៅលើទួនាទីរបស់ប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយក្នុងការរាយការណ៍ការបោះឆ្នោតតាមបែបប្រជាធិបតេយ្យកង្វល់បរិស្ថាន បញ្ហាសង្គមទូទាំងតំបន់មេគង្គហើយពាក់ព័ន្ធនឹងទួនាទីរបស់អ្នកសារព័ត៌មាននេះគឺយើងបានពិភាក្សាគ្នាពេលនោះគឺយើងពិភាក្សាគ្នាទៅលើវិជ្ជាជីវៈ នៃនយោបាយសេដ្ឋកិច្ចសង្គមវប្បធម៌នៃបណ្ដាប្រទេសនៅក្នុងតំបន់មេគង្គទាំង6ហ្នឹងគឺមានកម្ពុជាចិនឡាវមីយ៉ាន់ម៉ាថៃនិងវៀតណាមហើយយើងបានតាមរយៈវិទិកាភ្នំពេញលើកទី1ហ្នឹងគឺយើងបានសន្យាសម្រេចថាយើងនឹងបង្កើតឲ្យមានសិក្ខាសាលាបណ្ដុះបណ្ដាលព័ត៌មានមេគង្គជាប្រចាំឆ្នាំ អញ្ចឹងទេលើកនេះគឺយើងធ្វើជាលើកទី2ហើយការលើកទី1គឺយើងធ្វើកាលពីចុងឆ្នាំ2022កន្លងទៅអញ្ចឹងតាមរយៈការរកឃើញនេះថ្ងៃនេះគឺវិទ្យាស្ថានពាណិជ្ជកម្មអន្តរជាតិនៃកម្ពុជានៃរៀបនឹងស្ថាប័នកម្ពុជាជាថ្មីម្ដងទៀតរួមជាមួយនឹងក្លឹបអ្នកកសែតកម្ពុជាយើងបន្តរៀបចំសិក្ខាសាលាបណ្ដុះបណ្ដាលសាព័ត៌មានតំបន់មេគង្គលើកទី2 ស្ដីពីការចូលរួមរបស់ប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយដើម្បីតំបន់មេគង្គសន្តិភាពស្ថិរភាពនិងវិបលភាពហើយកន្លងមកដូចខ្ញុំបានជម្រាបជូនហើយគឺយើងបានធ្វើលើកទី1នៅថ្ងៃទី25ខែធ្នូឆ្នាំ2022កន្លងទៅនោះគឺប្រធានបទរបស់យើងពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងទូនាទីរបស់ប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយនៅក្នុងការបោះឆ្នោតដែលពេលនោះគឺយើងមានឯកឧត្តមរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងព័ត៌មានលោកបានអញ្ជើញ ជាអធិបតីក្នុងពិធីបើកហើយឯកឧត្តមបណ្ឌិតសភាចាសុកទូចប្រធានរដ្ឋសភាលោកអញ្ជើញជាអធិបតីក្នុងពិធីបិទហើយយើងបានអញ្ជើញស្ថាប័នព័ត៌មានកម្ពុជាជាច្រើនអង្គភាពសរុបចំនួន 69អ្នកមកចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីរបស់យើងឯកឧត្តមបណ្ឌិតសភាចាឯកឧត្តមលោកជំទាវអស់លោកស្រី ប្រទេសទាំង 6 នៅក្នុងអាងទន្លេមេគង្គត្រូវបានញោមញីជាយូរមកហើយ ដោយការគ្រប់គ្រងធនធានទឹកការអភិវឌ្ឍសេដ្ឋកិច្ចពាណិជ្ជកម្មហេដ្ឋារចនាសម្ព័ន្ធរូបវន្តការវិនិយោគនិងការការពារបរិស្ថាននិងអេកូឡូស៊ីនៅតាមច្រាំងទន្លេរបស់ខ្លួនបញ្ហានេះជាញឹកញាប់នាំឲ្យមានចំនួនក្នុងចំណោមប្រទេសទាំង 6 ក្នុងអាងទន្លេមេគង្គភាពផ្ទុយគ្នាទាំងនេះມັນពិបាកដោះស្រាយទេក្នុងក្របខ័ណ្ឌនៃសហគមន៍អាស៊ានដែលផ្ដោតទៅលើប្រជាជន ថាមវ័ននិងសក្តិដំរមនីជាងនេះទៅទៀតក្របខ័ណ្ឌនៃកិច្ចសហការជាបន្តបន្តនៅតំបន់មេគង្គដែលមានអត្ថប្រយោជន៍សម្រាប់ប្រទេសមេគង្គរបស់យើងក៏ប៉ុន្តែក្របខ័ណ្ឌនៃកិច្ចសហការទាំងអស់នោះក៏វាអាចនាំទៅជាគ្រោះមហន្តរាយជា disaster ផងដែរប្រសិនបើក្របខ័ណ្ឌទាំងអស់ហ្នឹងមកជាមួយនៅរបៀបវារៈនយោបាយនិងការប្រកួតប្រជែងខាងភូមិសាស្ត្រនយោបាយ ប្រទេសមួយចំនួននៅក្រៅតំបន់មេគង្គបន្តបំផនបញ្ហាគ្រប់គ្រងធនធានទន្លេមេគង្គដោយចេតនាបង្កើតបញ្ហាបង្កបញ្ហានៅក្នុងទំនាក់ទំនងនៅក្នុងតំបន់នឹងការប៉ុនប៉ងប្រែខ្លាយទន្លេមេគង្គទៅជាសមុទ្រចិនខាងត្បូងទី2ចំណុចនេះគឺមានសារៈសំខាន់ដែលយើងសង្ឃឹមថាកិច្ចពិភាក្សាជាបន្តបន្តនៅក្នុងថ្ងៃនេះ
nâng thứ ngày thì mà phải bấm bay khai mê xá này cứ dân nâng rộp chia ảnh ủng xa xâm rạp ca ruộm chùm này thưa dân ná ai đồng bọn mê công rồi bà dân miên xoan tệ phiếp sẽ phiếp nâng vị bò lập phiếp và tôi chỉ dân ná cả đói chùm luôn lơ bánh hà xa một chân thường thứ bốn cứ chia cá tiêm tía đàn đầy chia territorial claim chỉ mỗi nâng phiếp khóc nế khi nào về được cá chế riêng bánh hà mê công này cứ việc bẹp bón tận năng cầm rú này cá áp vị vật xây khi này miền đất thang chế development model nó còn chân nó bắt tay chân nó Campuchia nó Lao nó Myanmar nó Việt Nam nó Thái cứ dân miền cầm rú này cá áp vị vật khóc khóc này chẳng chỉ cầm bắt thọ này cá chế về nhảy khi này từ lỡ model of development cứ mình bên tẹt tôn chỉ mỗi năng bánh hà bồn áp hiệp tức đầy đủ tề ហើយកម្មវិធីរបស់យើងដូចដែលអ្នក
các cam thị ban các làng hỡi cứ dựng phở bảy tháng ấy hơi tùng rung để ca điệp chom bảo dưỡng cứ dựng miền ở bọt bằng hai như bảo việc mình dựng miền ca bị phía xa chỉ crom dựng ai chạy làm lệ nữa cả này sắp xa ở bài ca hơi nhầm sừng không tha nẹt sai bảo dưỡng để mở pi đầm bòn xây xây kia này mê con là bảo dưỡng để xây xây kia này mê con nó cứ ai nâng non một nơi chấm nét đăng đẹp pon chỉ mới nâng pon ở bãi nâng cả bảo chân nâng stand phep chia room là bảo họ bắt tay riêng luôn là bay bằng hai chạy chấm lên cả cam tầng ở hai dương cầm yên ca chụp sầm đánh ca cua xong ai đâm bận đứt sai sầm áo rót mặt trời cơ xuống bảo thán nâng chia bảo thiên cầm bậc xa chiết áp bọt bọc đời chơi để phep đâm bay sập nơi anh út sa nâng đâm yên vọt best practice ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការការពារបរិស្ថាននិងធនធានធម្មជាតិការអភិវឌ្ឍប្រកបដោយនិរន្តរភាពដែលជាសមត្ថកិច្ចរបស់ក្រសួងបរិស្ថាននៃប្រជាណាចក្រកម្ពុជាហើយយើងក៏នឹងមានការជួបសម្ដែងគូសមការគូសមជាមួយនឹងឯកឧត្តមហ៊ឺបាវីដែលជាប្រធានភូរាជរដ្ឋាភិបាលបន្ទទួលបន្ទុកជាប្រធានអគ្គនាយកកំពង់ផែស្វយ័តភ្នំពេញ đồng bấy xoay nhu lòng phi cổng phong phai sạc cam phiếp cổng phong phai phi xa dự bạc nền phật tật cảm. Chịt mây mà đoàn tiết khi em xong thay nhầm nọ côn nhàng chứ là chơi bằng phót chẩm phụ hoạch đoàn mà đất phê cha sọc tu phật thiên đề bật phê cam phê chia đề khi lọc ca đoàn mà miền nhất anh chơi chỉ ở thập đây khi nông bị thi bạc sạc khá xa là bảo dương nếp bên đi. Hãy nhóm có xôm thay nhầm nọ côn nhàng chứ là chơi phong đai chẩm phụ hoạch đoàn lục chẩm tiêu ở lộ đồ xây đề chỉ nhiều chiết đang ăn trại chiết đại chi cả nặng việc mình đang nhận châu rùm đang ở đại anh chơi châu rùm nó không sạc sạc lá đã miên sạc sầm khăn rồi bao dương nhiệt ngày đi chỉ tiếp bên chấp nhưng xôm cột chun po ai đâm mình đất phải chạy đâm lục chấm tiêu ở lục lục say đang nhận châu rùm chiết đang ăn trại chiết đang ở xôm tụt tụt ban nơi sọc phẹp lõ sọc phẹp mình côn lục nòng cầm cua sa đang xôm tụt tụt ban nơi chốt chì cột phẹp cảnh và sầm côn ba sông thay mà nó cũng âm nó cũng giang chơi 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 đam mình đất bờ thiên bờ thiên than tụi này tụi nông ăn trại trên này Campuchia đại ban thay son đại thanh hoa cung bà con đòi phiệp cọ khai đào nông quý đà ba chi bên to trong sông cột bên chơi lô kí sọc lím tì bạc sa nẹt cả sai Campuchia thay chụp nạp vào rắm bạc sẽ khai là sông cột bên chơi សូមសំទុកសូមសួស្តីជាបឋមខ្ញុំសូមគោរពឯកឧត្តមបណ្ឌិតសភាចារសុខទូចប្រធានរាជបណ្ឌិតសភាកម្ពុជាសូមគោរពឯកឧត្តមបណ្ឌិតគិនភីប្រធានវិជាស្ថានតំណាក់តំណងអន្តរជាតិកម្ពុជានៃរាជបណ្ឌិតសភាកម្ពុជាសូមគោរពលោកសាស្ត្រាចារ្យវាគ្មិននិងសិក្ខាកាមមានទាំងខ្មែរមានទាំងបរទេសនៅក្នុងតំបន់ទន្លេមេគង្គដែលមានវត្តមាននៅក្នុង កិច្ចសិក្ខាសាលាបណ្ដុះបណ្ដាលអ្នកសាព័ត៌មានតំបន់ទន្លេមេគង្គនៅថ្ងៃនេះមែនតើអង្គសិក្ខាសាលាបានអនុញ្ញាតឲ្យខ្ញុំប្រហែលជាដប់នាទីប៉ុន្តែខ្ញុំគិតថាខ្ញុំនិយាយប្រហែលជា5នាទីបានហើយខ្ញុំសូមធ្វើចំណាប់អារម្មណ៍ឬចំណងជើងនៃវគ្គសិក្ខាសាលាការចូលរួមផ្សព្វផ្សាយដើម្បីតំបន់ទន្លេមេគង្គសន្តិភាពស្ថិរភាពនិងវិបុលភាព ខ្ញុំមិនចង់និយាយអ្វីដែលតាក់ទងទៅនឹងភូមិសាស្ត្រនយោបាយដែលខ្ញុំមិនសូវមានចំណេះដឹងភូមិសាស្ត្រនយោបាយនៅក្នុងតំបន់ទន្លេមេគង្គដែលមាន6ប្រទេសទេខ្ញុំចង់លើកជាសំណួរច្រើនតាក់ទងទៅនឹងធ្វើការធ្វើសេចក្តីរាយការណ៍របស់អ្នកសារព័ត៌មាននៅក្នុងតំបន់ទន្លេមេគង្គសំណួរដែលខ្ញុំអាចលើកឡើងនៅពេលនេះអាចបង្កើតទៅជាគំនិត ប្រធានបទមានន័យថាបន្ទាប់ពីសិក្ខាសាលានេះចប់ទៅអ្នកសារព័ត៌មាននៅក្នុងតំបន់ដែលមានយើងមានប្រទេសចិនភូមាឡាវថៃកម្ពុជានិងវៀតណាមយើងអាចបង្កើតជាគំនិតប្រធានបទហើយអាចប្រសិនបើអាចទេចប់ពីសិក្ខាសាលានេះទៅប្រសិនបើរាជបណ្ឌិតសភាកម្ពុជាជាមួយនឹង ខ្ញុំមិនដឹងថាស្ថាប័នណាខ្លះដែលពាក់ព័ន្ធនៅក្នុងកិច្ចបណ្ដុះបណ្ដាលនេះ
dương ai thả bay khai cào máu rư muôi cơ bằng muôi khai cào máu dương ai vừa tới chia dương hào thả magazine mê cùng magazine muôi đang bay chia viên cầm áo ấy tại sẽ khá xa là chóp hay dương mình miễn tình ở đây bay thằng ọ hay chia bị xét dương thưa ca bằng đồng là dạy bay thằng ấy nhưng kịch thả sẽ khá cảm thằng ọ thằng chuẩn chịt khám ai thằng bỏ tế ai miễn cùng nít ta lọc tờ vĩnh dương thưa sẽ đầy rì cá bị thiên là bọt ấy muối, bị đồng bọn mê công tài mà đòn. Nhóm chạp ở rộng này lưu bịa thà xoắn tịp hiệp, ưu tì hò thà xoắn tịp hiệp. Ta dương này dây bị xoắn tịp hiệp, thê tịp hiệp nâng bị bọt lập hiệp. Bịa nâng tờ liê mên tên, cho nẹ xa bò miên đài mà sắc xa nè thằng ngày đi. Nhóm chỉ nẹ xa bò miên đái, nhóm ảnh này nóm khuôn khlây đế. Nhóm chỉ nẹ xa bò miên mà phê bàm chân nam đài, chẳng nhóm thua bàn thua dịch đầy đề ca. Mà chúm nôn thông nực nông bà tì kà mù chía. Hay nâng phương sạc đầy đề kà mùi chúm nôn đáy tẹt tông nâng tuần lê mê cung. Tuần lê mê cung cứ chia tuần lê mùi để ọ chà bòm phọt. Khi nhóm thơ lọ bàn phương đầm nà tạm đoàn tuần lê mê cung chả ơn. Khi nhóm bàn phương sạc đầy đề kà chả ơn bì tùm nục bì rìa kì xin đi tăng bì khẹt bò chân bà tọ mò mò bà tì là bà tì thay kà mù chía Việt Nam. Chẳng ở vậy để khi nhóm chọn cột xâm quan là tí ni, thà nợ phê đại dương này dây bí xoan đẹp hiếp. Khi nhóm chọn lược chìa cầm nịch muối, cứ tùm nẹ tùm nông ở rổ viên bà chìa bù rọt, chìa bì xếp bà chìa bù rọt nạc nông đồng bọn mê công tài mạ đòn. Dương hào thà people to people connection. Ở bê l khá, khi nhóm miên ở rõm thà nẹ xa bò miên, chìa bì xếp. Dương ọt sâu bán, aoi bà chìa bù rọt, nâng bà chìa bù rọt dùl khní bà mạng đề. Để xa dương khóa sẽ đầy rìa ca nâng. Ú tì hò thà bà chìa bà rọt khám ái ọt sâu bàn dùl bì tùm niêm tùm lọp bì vọp bà thoa bà bây ní bò bà chìa bà rọt chân. Nhưng ú tì hò anh chẳng. Dương tàng bì nét dương ọt sâu bàn dùl khní ở chú bá. Đời chẳng về miên ca khoan chả lòng. Hay dương còm sâu xả lãnh khní mà này. Nhưng ú tì hò chóng chóng mấy ná. Nếu bì đầy dương ọt miên sẽ đầy rìa ca chẳng rổ viên people to people connection. Anh chẳng sẽ mẹp nhóm. Khi nhóm kết thà nẹ xa bò miên khăn nông bà tì nì mùi nì mùi khăn nông đầm bàn tình lì mì cung. Cua tài phư sẽ kết đầy rì cài bàn chả ơn đầm bây áo bì chìa bò rọt tiàng nâng khăn nông đầm bàn nâng ách dùl khăn nìa bàn. Ách xa lãnh khăn nìa bàn nâng bì đầy dương dùl khăn nìa bàn dương ách xa lãnh khăn nìa bàn. People to people connection nì vì miên rương chả ơn ưu tì hò thà dương ai nì dây bì vạp bà thò. Dương ai nì dây bì vạp bà thò bì bà bây ní mà hộp bà hà đồng bọn thịt chó. Dương sắp xa dù rùm khá nghiệp. Khi nhóm ưu tì hò thà nẹ xa bò miên bà chôn chịt thầy. Đại quạt sắp xa bì đồng bọn thịt lì. Mì cống chìa bì xa thầy. Rư mùi kò chìa bì xa ông lì. Chẳng áp đặc bọt đại bàn phư hào ý nâng. Khi nhóm kết thà bà hà chì dương ách bình chun mà rịch mà đất sự phía cao mùi chí. Hà dương ách bò prai tờ bì xa chịt miên này thà tờ chìa bì xa khám á. Nhưng kết thả bởi dương thư anh chăng tích mà đón, tích mà đón. Dương thư ai bởi chìa bởi rốt dùl khní tờ vinh tờ máu, xa lãnh khní càng này khlắng. Hay dương ách áp bì vót đồng bọn tuần lê mê công rùm khní. Dương tài lưu nẹ, dương hào thà nẹ chùm nhìn tê xó quản dây thà. Ta dương ách bằng cao cảnh chọp tê xí chò. Rùm khní rù viên bà tê nè khăn ông đồng bọn tuần lê mê công bàn ọt. Nẹ chùm nhìn còn nôm khní anh dây nẹ chùm nhìn tê xó bàn tay bởi khí miên ca chô rùm sọp xài. Bị nẹ xa bò miên chít nâng ổn thả chít chí bì xe nẹ xa bò miên nâng nông đồng bọn tình lê mê công tế. Khi nhóm kết thang cái chọp tế cho bị bạn nâng ách cao ớt miên. Bọn tay bà sân bà dương ách phư bàn. Khi nhóm kết thang dương ách bằng cao ớt cái chọp tế cho mũi. Để ách ạ nâng nhát áo nẹ tế cho chun chít ẩm rích. Ở rốc ách mà tu sân á đồng bọn tình lê mê công bàn trả ơn mềm tên. Anh ấy tạm tu sân á bọc nhóm hay chí bì xe tiện tôn tự tay nâng sức đầy đề ca tế. Anh chẳng khi nhóm chong bằng cao chìa cầm đất thá bằng tòa bì sẽ khá sẽ là nít tới ta nhạc xa bỏ miễn dưỡng ách phụ ý bàn khắc sử mẹp đồng bọn tình lý mì công bỏ dưỡng tàng mùl. Chẳng đồng bây giờ miễn xoan đập hiệp sẽ thê đập hiệp rưu môi cầu vị bỏ lập hiệp ní. Nhưng kết thá tu nế tí bỏ nhạc xa bỏ miễn cứ miễn xa rạ xong khăn khăn mềm tên dưỡng ách phụ sẽ đầy đề ca bì xạ cả đàn đập bỏ đồng bọn tình lý mì công bì vạ bà thoa bì mô hộp bà hát đôi chạc nhóm bàn này dây kháng đám. Còn tay có dương cua này dây đài bì vị bọn lập hiệp ưu tì hò thà
បច្ចុប្បន្នពីសិក្ខាសាលានេះទៅយើងសង្ឃឹមថាប្រហែលជាអ្នកសារព័ត៌មាននៅក្នុងតំបន់ដែលមានមិញខ្ញុំលឺទៅដូចមានច្រើនដែរទាំងខ្មែរទាំងបរទេសយើងអាចផលិតអត្ថបទមួយនិយាយពីតំបន់មេគង្គហើយ 3 ការជា journalism network អីចឹងបានទៀតសម្រាប់ធ្វើសេចក្តីរាយការណ៍ជារៀងរហូតឲ្យខ្លាយទៅជាស្ថាប័នមួយដែលកាន់តែមានកម្លាំងក្នុងការផ្សព្វផ្សាយហើយនៅពេលដែលយើងផ្សព្វផ្សាយកាន់តែខ្លាំងធ្វើឲ្យឥទ្ធិពលប្រទេសនៅក្នុងតំបន់មេគង្គកាន់តែធំជាវៀងយើងកំទុកឲ្យគេមានឥទ្ធិពលមកលើយើងជារៀងរហូតហ្នឹងហើយដើម្បីកុំឲ្យគេមានឥទ្ធិពលមកលើយើងសារព័ត៌មានការផ្សព្វផ្សាយ គឺ ជា ផ្នែក មួយ ដ៏ សំខាន់ បំផុត អានេះ បើ តាម អ្វី ដែល ខ្ញុំ គិត ហើយ ខ្ញុំ សូម ថ្លែង អំណរ គុណ រាជ មន្ត្រី សភា ដែល បាន អនុញ្ញាត ឲ្យ ខ្ញុំ អាច មក ចូល រួម ចំណែក ចែក អំលែក ការ យល់ ដឹង និង ចំណេះ ដឹង ដែល ខ្ញុំ ធ្លាប់ ទទួល បាន កាល ពី អតីត កាល អញ្ចឹង ខ្ញុំ សូម បញ្ចប់ យើង ហៅ ថា កិច្ច សំណេះ សម្ណាល របស់ ខ្ញុំ តែ ប៉ុណ្ណេះ ហើយ ខ្ញុំ សូម ថ្លែង អំណរ គុណ ជា ថ្មី ម្ដង ទៀត ឯកឧត្តម បណ្ឌិត លោកសាស្ត្រាចារ្យវាគ្មិនអ្នកចូលរួមទាំងខ្មែរទាំងបរទេសដែលមានវត្តមាននៅថ្ងៃនេះហើយខ្ញុំសូមបញ្ចប់កិច្ចសំណេះសម្ណាលរបស់ខ្ញុំតែប៉ុណ្ណឹងហើយសូមអរគុណហើយជូនពរឲ្យសិក្ខាសាលាជោគជ័យក្នុងរយៈពេល ជាបឋមនេះខ្ញុំសូមស្វាគមន៍ឯកឧត្តមកិនភាប្រធានវិជាឋានទំនាក់ទំនងអន្តរជាតិនៃកម្ពុជានៃរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាសូមគោរពលោកសាស្ត្រាចារ្យបណ្ឌិតសភាចារ្យវាគ្មិនទាំងអស់ដែលមានវត្តមាននៅថ្ងៃនេះជាទីរាប់អានក្នុងនាមខ្ញុំជាប្រធានរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាខ្ញុំសូមសែនមោទនភាពនៅឲ្យខ្ញុំជាកិត្តិយសធ្វើ ការសម្រេចចិត្តមួយឲ្យបើកនៅអង្គសិក្ខាសាលាលើកទី 2 ស្ដីអំពីយុបានឃើញទាំងអស់គ្នាហើយគឺសារៈសំខាន់នៅសន្និសីទថ្ងៃនេះគឺមេគង្គសន្តិភាពវិបលភាពគឺពាក្យនេះដូចបងគីសុកលីមក៏មានប្រសាសន៍អញ្ចឹងថាវាទលាយវាធំប៉ុន្តែនៅក្នុងចំណុចនេះតាក់ទងទៅក្នុងភូមិសាស្ត្រនយោបាយក្តី តាក់ទងទៅក្នុងវប្បធម៌ក្តីតាក់ទងទៅក្នុងសារៈសំខាន់ក្តីខ្ញុំមានគំនិតខុសពីឯកឧត្តមកិនភាហើយពីបងគីសុកលីមកាលណានិយាយអំពីទន្លេមេគង្គមិនមែនមានតែរបស់ចិនរបស់ឡាវរបស់ថៃរបស់ភូមារបស់វៀតណាមរបស់កម្ពុជាទេពិភពលោកនេះគឺរបស់យើងទាំងអស់គ្នាអ្វីដែលយើងទទួលបាន គឺយើងទទួលបានទាំងអស់គ្នាអ្វីដែលមនុស្សធ្វើបាបធម្មជាតិធម្មជាតិនឹងតបតមកលើយើងវិញគ្រប់ពេលវេលាឥឡូវយើងទទួលបានហើយកុំនិយាយ 4.0 កុំនិយាយពីសេដ្ឋកិច្ចរីកចម្រើនទៅនិយាយអំពីបរិស្ថានអ្នកធ្វើអំពើទៅលើផែនដីផែនដីនឹងធ្វើអំពើមកលើអ្នកវិញតាមច្បាប់ទី 3 របស់ញូតនខ្ញុំវាយតុកតុកវាយខ្ញុំវិញមិនបានវាយខ្ញុំវិញពួកខ្ញុំឈឺខ្ញុំឈឺ កន្លែងនេះខ្ញុំគ្រាន់តែជម្រាបជូនហើយខ្ញុំបាទសូមគិតថាយើងរស់នៅក្នុងទន្លេមេគង្គប្រទេសទាំង 6 មានវប្បធម៌ខុសគ្នាមានគ្រប់គ្រងប្រទេសភូមិសាស្ត្រនយោបាយខុសគ្នានិងការគ្រប់គ្រងប្រទេសជាតិក៏ខុសគ្នាដែរចិនឯកបកភូមិមាឆ្នះឆ្នោតហើយមិនឲ្យប្រទេសថៃរដ្ឋប្រហារ 33 ដងកម្ពុជាឆ្លងកាត់សង្គ្រាម
Việt Nam ai cập bạn Lào ai cập bạn gì bị phun sang này vô bài cọ khóc kia này gì ông pi vấp thoa cọ khóc kia này gì ông pi ca khúc rồi cọ khóc kia con tay giật đôi kia môi đây mình ai cái bàn cứ tuột tua tiên tắt từ lên mình công rùm kia này đại chi là cái nào quan trọng nếu không chụp lại đi trong đo nơi sập hia sắt pi sầm rạp nhà sa pò miến đảm bảy phương giang na ở địa xa phò miền kết tới hay pi cha na thật ta từ tua dốc rồi mình từ tua dốc trong mình đăng tỷ thì mỗi cứ địa xa phò miền phương luôn ở tới chiết tật cái đi miền pram chúng nói phía sát địa xa phò miền phương luôn ở tới chiết tật cái này cứ miền buồn chúng nói phía sát năng miền buồn chúng nói hai ấy bạn ở tới tới tắc phu miền chiết sát nà Phó xâm bó là sát sát nà đai mần phát tắc tì. Khi miên chiết sát nà, khi miên vấp và thoa nà đai mần trong bàn phó miên tì. Tại vì trời ca phó miên đai miên bất bạc gọt. Hai tù tuôn bàn nâng xì kỳ sọc. Tì pí. Ở bàn tù tuôn đó tự đào. Chúng nói tì pí, cứ tự đào giáng mây. Cả nà kì tù tuôn dọc bàn hơi kì ai dọc phó miên nâng tờ pra bàn. Rồi, ổng nát bó rộng miên chìa ổng nát tí buồn. Bọn ta mình mên dô bó rộng miên khoan ta chỉ ca liếp bó khá nha từ bình thường màu tì. Bên bạch cho bọn đi, bó rộng miên bàn khai từ chìa ốp bó co rộng bó nhạc này dô bài. Từ chìa ốp bó co rộng bó nhạc này dô bài, pra xâm rạp phát bó rộng này dô bài. Tại vì tích tuyết nha, đây là gì ổng bí phát bó rộng này vập bó thó, nơi sừng cúm. Rứ có ổng bị cốt nập hiếp này tuần lê mê còng. Thì bấy, miên bò xâm bò. Tức miên bò thế, tức ổng miên bò thế. Bởi xa bò rồi miên thua chả rắc bà hai bắt được tức. Kê tự tu dọc bàn chàng ọ. Kê tơi ca chàng ọ. Chàng ọ đi hơi, đại chỉ ca chạm bạch. Hơi sở phía sát tì bì rồi bọc nhóm. Xa bò rồi miên thua khuôn ở tư chì spiên xâm rạp cho lòng tuần lê mê còng. Rốt từng lên mấy công tới ca sắp biến cho lòng. Xa bỏ rộng mình có cái tới ca cho lòng đây. Bần tay bỏ rộng mình ở bàn tổ tu bất bỏ gọt. Tổ tu bỏ rộng mình. Mình mên bỏ sai bỏ rộng mình thì. Nhạc xa bỏ rộng mình chẳng tệ nhạc vì phía bỏ rộng mình. Bỏ xa bỏ rộng mình nóm xa nóm bỏ rộng mình ở tự đó. Túc ở nhạc ai cái tên này mới kê vì phía. Nú cứ chỉ ca là ổ. Trong quán tay đó cầm lực nắng cứ sắp biến sắp trong bí. Thì mỗi cứ xa bò rộng miên thua khuôn ở tờ chỉ tất thì bì xa bò rộng miên thua chỉ spiên trong tờ lê mê cổng. Chẳng miên bì nâng hát chung bọ xài rồi ở hái. Hãy bởi cho rằng là khi ông nâng ai chùm riêng chung bàn đòi đầy cổ rốt nâng đầy rộp án. Vì bố ở vấy đầy khi ông bàn lược ní khi ông bàn kích bì dục mánh tha ngay ní miên sẵn sẵn khăn nà. Xa bò rộng miên đào tu nì tì sẵn khăn nà. Bởi sân chỉ xa bò rộng miên ọt sầm bò. Tại bởi chia xa bỏ rộng miên xâm bó, vì bà bán thì trông nà mùi tì. Vì bà trông nà mùi tì. Một nụ ách bánh chạy bụng đàn xây mà. Sạc xa ách bánh chạy từ tam xì kỳ trời cao rồi bỏ một nụ chọn bàn. Bọn tài tất khá miên bụng đàn thì. Bài sắp hiểu rồi, nây xa rồi thiết rồi bỏ một nụ trời cao tất. Đôi chân này, xôm ở xa bỏ rộng miên khai chi tất, kê nâng trời cao xa bỏ rộng miên. Đôi tất nụ chỉ cả là ổ bổng phật. Hơi trong kết thả. Khăn ông ở cả này chúng xôn thay ở đó cũng chúng phụ về chia than đã tổng đồng ổng ra chết này Campuchia đã ban riêng chồng ổng sĩ khá xa lá bật đô mật đà này là vì bữa xa bỏ rộng miền tu này tì xong khăn ná chìa này chìa chùm mốc chìa trời chìa bế đông rộ bó mà nụ đại miền bổng nóng chẳng đăng chẳng lứ chẳng sát hơi tổ tu ban nư ở vậy đại thamay tam rồi dạ xa bò rộng miền. Ai đóm lục trùng tiêu, lục một đất, nâng việc khám ơn tạng ơ, chi ti cổ rộp nâng chi ti rộp ảnh. Dựng đăng na tuần lên miền cống, miền bộ phốc mọc bị tị bề. Hay mảnh có bòn kỳ sọc lìm cậu bàn xua thả miền bộ vay bộ mán, chồng nâng rịp rộp nâng tì ní. Hay khi ông, dựng đăng hai tha, bà tế chân, miền sai sắp hề rồi nây tuần lên miền cống, miền buôn bò, miền chùm nuôn, pi bòn chất sập buôn km cứ mà nó sai sập hiểu rồi nếu không lúc miền bờ tây phù mía láng
Campuchia, Việt Nam, Thái, nâng Myanmar. Cách xa bà bàn ca, nông cọp khăn ảnh tù lý mỹ công, chập đám đồng bộ kê cư chụp bồn, nửa chân năm mùi bò bà mùa rai ca sắp bí, rồi hốt đọt đám, sát tà vọt tìm một hai mùi, bà tế chân bàn chập đám miên tu nì tí thông láng bọn to tiết. Nâng nửa chân năm bì bò đọc bốn chân, có bàn xa nà ở miên cách xa bà bàn ca, mê công làm chàng. Đói lại xa rốt ám rích, bàn mục đo xa mai rốt tà bà bò lục Obama, từ miên ca, đuôi bắt đầu cùng nợ cách xa bảo bạc cá bài biểu hữu phía kỳ chú mùi bật tế được không đồng bọn tờ lê mỹ công nâng trông cao nợ khai xây hà chứ nằm bí bọn mà phải mùi ảm rách bàn riêng chòm ở miên cách bảo chùm mùi hai thà mê công hai thà mất tập hiếp mê công đòi ruộng miên xa rõt ảm rách Australia, Nova Zealand, Korea Khang Thất Bốn, Châu Bốn, Sạp Phía Europe, thì nì kìa Apivot Azi, Tuniki People Blog. Kinh nghiệm Camica từng liên mỹ công, nâng bản đá prote, nâng không đồng bọn từng liên mỹ công, đôi chìa Campuchia, Lào, Myanmar, Thái, Việt Nam, đòi ạ vọt từ miền, mà hà âm nạ chân. Nông trong nông prote trang bởi mùi, prote chân, miền, trong nay, bởi hai chỉ sai sắp hiệu rồi, nây bởi vay xa rốc, rốc bọt từng liên mỹ công. Bọn tài, chân mình tới ban ảnh chương ở chỗ rùm nó không có mất tập hiếp từ lên mì công này tì. Tiếng chân miền tua này tì nâng ất tì bố giang thông nó không nông mô hà án ụ đồng bọn này. Cả đại chân mình tới ban ảnh chương ở chỗ rùm khai từ chia sở mô rộp hôm rộp bọc bà tê mô hà ám nạch cư bà tê chân phía kỳ muối hay phía kỳ muối tiết cư công kháng lách cư đại miền xã rốt Ameri. Nếu không bắt đầu bọt, nên cách xa bảo bản ca mất được hiệp, nếu không đồng bọn tù lý mỹ công, chân tờ bàn chất tốc thả, tù tuôn chúc chơi cái dạng khăn trong ca co sang tùm nẹ tùm nông, nâng phụng rích ất tì bốl, tiền kháng xe tất cách, nử dụng bái, nâng xoắn tùy sọc. Bởi thế chân bàn khai tì chí đại cú, đo sầm khăn lưu vi say phía nè chí cám, nâng vi nử dụng sầm rạp bởi thế nếu không mò hà đồng bọn ảnh tù lý mỹ công, miễn đô chìa phù mía, Thái, nâng Campuchia, chia đảm. Cái gì sai này có khăn cách xa bảo bạc cá mê công được không đồng bọn tu sơ vọt cần lòng bọc bàn bọn thay một phép xa mốc xa anh càng tài khăn đo tùm nhẹ tùm nồng rồi viên bọn đào bảo tế nơi tam đồng bọn nâng nơi cài đồng bọn hơi đồng bây thì nì ở bàn này phó chụp nành phần này bà đi thán xe tử cách xâm cúm cần có khăn cách xa bảo bạc cá cho ra một tiêm tia ở miền ca xâm rộp xâm ruộng cách xa bảo bạc cá bọn pinh bọn thay một khí từ vinh từ mốc ở bàn cho ra tôi chỉ rằng là có đói về cua mùi bản cả là nơi biết đại crop khăn cách xa bờ bạt ca mùi chủng luôn được biết về rạn nhiều bãi nhưng vẫn đào ao miên ca bờ cua bên trên lập bay sai tất đặc nghĩa tại bản kỳ prai chỉ nhục nhọp khả năng biết đại bứt tạ hiệp tại bản kỳ chặt kỳ kẹp tại bản kỳ tọt chảo nông biên đi tua nị ti đào bọc bờ bòn sập sai miên sạ sầm khăn nát nông ca nhọp ca bứt tạ hiệp bứt tới căn xa thiên rồi nè, lại ní trong sông cù mình chạy thả, từng lê mì cống đôi bong sọc lim cọt ba miền xu hơi thả, ta ở tây na đại miền tây tràn chính kỳ, miền sầm bát thọ mà chiết tràn chính kỳ, trong mình bán đa đôi bong kỳ sọc lim tế vận tải ai đằng khác, trong bán calpi không bây giờ tận môn trong bán châu rùm mì cống làm trang nơi cuốn mình khi mình đang tham mùi na chân mùi na Việt Nam thì và chia chun côn mình vấp và thoa từng mốc mót đôi khi bị bật côn mình Việt Nam đang chân Việt Nam đang đôi khi bị bật chẳng vấp và thoa chẳng ai phá phai khi này bên tay vấp và thoa pram và tê tiết co bị đôi khi đại co phá phai khi đại u chỉ ho và tê phu mía là thay Campuchia, rư Việt Nam kháng thất bồn, chọp từ lê mì cổng. Nhi dây bì xa khám ai. Khám ai sở đơn nhi dây bì xa khám ai. Hỏi lai cổ miên phía xa khá lạc. Mọc ai nhi dây sạp khía ba này. Mọc bì dương miên đam cầm nào nây phía xa muôi. Cứ khám ai mồn. Cứ bà hạ khá nha. Bần tay nhi dây ẩm bì mà ha sập bắt mà ha xa. Khi ông bán, trong khi ông bán, sẽ chết chọc hỏi. Khi ông bán, trời việc cắt nữa.
ប្រទេសកូរ៉េគឺបឹងទន្លេសាបនេះឯងគ្មានអ្នកណាលើសបឹងទន្លេសាបទេ khi là hỏi khi ông mình trang là gì thì cả đặc khi ông là gì khi ông chôn là gì ở vậy đây hàng UNESCO hay khi ông tên là gì khi ông mình là gì hay công tác khi ông thoi cao khi ông thoi cao thì khi ông thưa đảm bay phao bờ giáo mà nu bờ mui bờ tê đại chiếc cặp bé tray nay tuần lên mì cổng hay như ông pi ở đây hàng chân cái ao sụp hơi khi ông máu ông pi tray khi ông mưa bao khăm ai miết đó ปาวาปาซีไตรปราไตรขชาไตรกบัยไตรปลุงไตรดำไรขมายมีนแต่งอ้อขมายมีนแต่งอ้อปรวยยืงมีนประไว้ 200 กิโลเมตรจึงกัมพูชามีน 5 ខេត្តដែលទទួលនឹងបានផលប្រយោជន៍ពីទន្លេមេគង្គបូកនឹងខេត្តជុំវិញបឹងទន្លេសាបទៀត miền khẹt Cần Đá, miền khẹt Cẩm Bùng Thống, miền khẹt Siem Reap, miền khẹt Bát Đầm Bóng, miền khẹt Bần Tì Miền Chế, miền khẹt Pô Sát nâng Cẩm Bùng Chân Nặng. Ní, đại Campuchia tổ tu ban chân nặng nặng vì tình lê mê công. Hơi xả rạ xâm khăn tình lê mê công, việc ban bắt đol nâng đầm lây đòm mà nụ lộp. Tuần lê mê công ở trong ban ấy bị mà nụ lộp thế. Phần tài sống cùng ai mà nụ lộp bằng plan. Tuần lê mê công nụ cư chỉ ca là ọ bằng phật. Xâm rát bạ đi bắt. Này thoa mà chết tuần lê mê công. Ní chưa chồng lao gì đó bó. Bóng khi sống lên bàn sùa. Bàn sùa. Khi nhóm bàn sạc xa rương này bị chẳng nằm. Chẳng nằm tì mùi cư mần áo nhà nạ đăng tế. Năm tí bì, nếu biết đại dịch mình lát tập hiếp cho tới cần đạo bằng tình đề sạp. Tự dưng tiết tông tới cửa xuống, cả sĩ cắm, hỏi xôm o côn kháng chú lập hóa để bàn đo. Còn nốt ở dưng bàn cho tới cần bằng tình đề sạp, biết cần đạo bằng tình đề sạp. Ní cứ chia ca xã hạ ca rồi viên rít mà đất sập hiếp Campuchia, nâng cửa xuống cả sĩ cắm. Hỏi dưng sừng không nhưng chưa chạy tha, bong bộ ôn kết, trái mũi kỳ lô. Bởi trái kế đắp đô la. Bởi trái cơ lăng hai, rồi trái cơ môm, bị đắp đô la tới đắp đô la. Tại khi mình sợ nha, đại mùi cơ lô đắp đô la tê. Ta dưỡng áo trái luôn nữ, rưu cơ dưỡng phát thua sài. Thua sài viên rồng khán đọc bầy. Tuy mùi, cứ bánh thân nằm. Thân nằm nâng thật lẹ mọc viên bùl trái. Viên ngọp cháy tròn. Cháy chóng cứ chí chùm nay rô bó trầy. Tí bì cứ dương cắp bây đầm bây dốt đầy. Bây lịch tập đại chí chùm nay rô bó trầy. Tí bây chí đạc xa xa phán. Tức tuần lê mê cổng nhạc đại bóng plan cứ nhạc hàng lư. Cứ bóng cát bộ phúc nây à kì xin ý. Ú tí hó là chí bộ tế đại khí minh xa mọt. Miễn tại tất từ lê mê công tê đại chia đồng hàm. Bần tại bản prai khai từ lê mê công tự chỉ thông ở côi. Cả thông ở côi ni hai để thua ai ni vô. Tất băng từ lê sáp. Rứ co từ lê mê công tiếp bóng phật. Bà dương mình túc tế từ lê sáp. Nâng ớ tất đòi xa tại từ lê mê công. Mình ai rẽ xa ni vô tất xa bọt bàn. Ni vô tất xa bọt vì xa. Hãy vì tiếp vì hô tăng lẽ tăng sơ mọt. Anh ấy đã chia bánh hà thông để chống bàn kết nâng bì chà là ná. Hãy dương nâng sổ xê kết cả ní. Rồi được trong chân nằm ní. Hãy ca sai chú điều tiếng ọt ní. Cứ dương bàn đăng. Nhưng chân bởi chi chôn xôm áo thơ chi mà chá. Nây phòng bà giáo ní. Nẹ đã chọc. Chá ná. Chúng con tại đăng thì. Bí. Tân trang rồi hốt
đó prum đan Việt Nam cứ chọn trầy. Bàn tay Việt Nam ắt chọn ba này, Việt Nam ắt chọn ba này. Cái này nó chọn miết bay bọc hết, chọn tờ chẹt, chọn bài lý spear đường xóa, nâng chọn dốc hốc sập mày. Tụi bay chỉ bằng bàn tay nó, bờ tay rong này cả chọn, vừa tay tay mình ai bằng to bụi bàn. Cái này ní để dương tay đâm tiền ọc nia, để dương tay ca tiền ọc nia. Khi mình dây tế về anh tế, hay cách ca tiền ọc ní xôm chùm riêng chùn. Khi mình ai mình mưa sập hơi cả bàn này. Mình ách mưa xong ra cả tha cả bán này. Vì bố khi nhóm bán thuốc cách ca này ở đây. Để khi nhóm bán cho. Pi nẹ có miến, bay nẹ có miến, pram nẹ có miến, đọc pram nẹ có miến. Đọc pram nẹ có miến. Hơi trời trăm. Thò mà chết ở đây trời ca mà nụ đi. Mà nụ tế để trời ca thò mà chết. Hết ấy mà nụ mình thay ra xa thò mà chết. Cái này ní. Khi nhóm con pra tha. Ấy lấy ca top to rồi bỏ thò mà chết miến bay hời. Tuy mùi lãng cầm đầu. Lãng cầm đầu. Nơi Baltic. Nơi Pol. Rồi liên đông ta có. Ta bởi tế để nơi tam. Sở một đôi chìa Korea. Đôi chìa Chủ Pôn. Australia. Nâng miến bà nhà hà lịch. Nâng có tôi chỉ ra nâng trời ca lịch. Ní đời xa ca bòm phá như rõ bòm vần ủng. Hơi rõ bò tiền ổn ní trời ca dương tiền ổn ní. Nẹ bòm phá cứ mà hàm này. Không biết là nào các vị mà hàm này thì để bằng cách ưu xa cầm bằng cách nữ cũng đăng lập hành đầy. Tại ở lời này dừng khơi miên mà hàm này chắc đám sở lãnh đám chư hời. Chết đám chư. Ní chỉ ca lò. Chỉ ca lò bên tên. Bởi tại Campuchia mình bạch đám thì không ta cặp tới bàn hời. Chỉ thông mây mà đoàn tiết. Nhóm xôm cao sao sao chúng phục cách khất khom prang prang, rồi bỏ thác được nóm nâng bình trái bốc bằng lực, rồi bỏ về chiếc thang tùm nạ tùm rộng, ổn trả chiếc này Campuchia, nơi rích mình đất phía Campuchia, để bàn thuốc áo bàn xâm rách, nơi lất tập hoa cua chi ti mô tên ạ, nơi thang ngày này. Nơi tích bình chọc này, chung xôm, chung bộ, áo sạch khá cam, sạch khá xa lá này bình đồng bình đá, tổ tù bàn, nơi, bộ, buồn, ti mùi, cứ xa nàm nhu nhầm. Tí bì, cứ sốc hợp hiếp. Cứ miên sốc hợp hiếp, công nì dây ở bài bài chẳng ọ. Tí bày, cái đây sẵn lành. Càng nà miên cái đây sẵn lành, cái miên tê sẵn kìm. Tí buồn, xông ở miên sẵn tịp hiếp. Nơi lưu bị phốp lục nì. Mình mên miên sẵn tịp hiếp, tại đoàn tình liên mì công tê. Cứ dừng thời ca chẳng ọ khá nìa. Đàm bây thua giang nà, ở bị phốp lục, khai tư chì bà tài mùi. Ở lời đi bị phốp lô tụ căn tệ tội đòi xa vì chia xa căn tệ đi chùm ràng. Kế ai tụ tụ bàn bò rồi mình cụp tư tì. Kế ai dô đăng ẩm bi hết ca cất nơi lời bị phốp lô tiàng bạc địch thàn, tiàng sẵn kriêm, tiàng vì nế sạc căm. Rồi bòm nụ đại thuơ tam rồi dạ xa bò rồi mình. Đồ chân này xa bò rồi mình đa tu nị tì sẵn khăn ná. Hai cả bác sĩ khá là bọn đốc mật đá nhạc xa bò rồi mình được bì ní. Cứ bất chì mình xa rạ sẵn khăn. Hơi, rít mình đất sắp hiếp xôm xa phá cùng. Bố rít mình đất sắp hiếp cứ chi xa thả bàn sao chứ yếu. Mình đông bình đá. Nâng bất đo thiết chôl tới cắn. Rất tha bị bá. Cô đuôi mà hà chôn đại miên bóng nông nâng chọn bàn. Khi xôm xôm bà ca ông sĩ khá xì lá. Chắp bì bê ni to tờ. Xôm o cùng. Bà xôm.